Hello guys, good evening everyone. Sob manu ke etu short clip video ekta te welcome kura janai di ase. Last time apni khan te kuntu patient laga brother ekta bishi serious hoi kena Faith Hospital te ase koina apni khan ke updates ekta dise. Etu apni khan ke etu la opor te kiman poisa ahishe aru itya kot jaga te ase, ki condition te ase, aru apni khan confuse hua laga sob clear kuri dibo karne ahi ase. Etu karne sob details lobo karne ending tak sabole short ekta he kobo, etu karne apni khan ke request kura first etu janai di ase. First of all, Isor te thanks di ase, itya tak mane tai la life tu still alive ase, aru bishi family members khan, tai la family members khan sacrifice kuri kena tate enia birai ase, over serious hoi kena koina etu janai di ase. Faith Hospital te tai admit kurise hoile bi tate para shift kuri kena itya Zion Hospital te etu patient tu itya tate ICU te rakhi na ase koise de. Aru Isor morom para aru apni khan la madad contribution etu para madad kuri kena itya operation loi loi kena tu etu tu itya tu ICU te aru 7 days karne tate continuously etu patient tu rakhibo lage koi ase. Etu kuntu operation loise koi ase koile tu etu kidney block kuri ase koise naki, tahan koa hisab te kidney block kuri ase koi ase. Aru intestine etu chutu wala etu kati di kena tu bishi dangor operation surgery kura la khobor moikhan paise. Aru etu la payment dibo karne tu bishi heavy ulai jai ase koi ase poisa. Itya tu hospital para ulai dibo koile bi mane itya khatam hoile ICU te itya bi buhi ase, etu la bi poisa uthibole ase. At the same time etu kiman tahan medicine laga, check up laga etu khan kiman ulai ase, etu sob milai jaise koile tu poisa 2 to 3 lakhs enika jaga te ulai jai ase. Aru apni khan ke koi di ase, itya kun manu madad kurise, apni khan ke thanks di ase. Poisa tu iman aha nai this time, 16,000, tahan koa hisab te more than 16,000 aha la khobor tahan updates dise. Kuntu moi GPay and account number etu khan updates dise. Etu laga tu tai la elder sister laga, etu kuntu patient ase, tai la sister laga ase de koina etu janai di ase. Apni khan confuse nohobo karne etu naam de tai la sister la naam likha piche de Longleng ena bi likhi na thakibo. Etu karne tate GPay kura time te confuse nohobi. Why? Because tai la baba tu Konyak ase and ma tu Longleng ase. Etu time te likha ase na, mane naam tu enika ase de koina apni khan opor te etu updates kuri di ase. Aji bi etu updates apni khan ke thanks dia ekta. At the same time apni khan la madad continuously lagi ase. Please pra apni khan kiman pari ase madad kuri kena etu patient moikhan olai dibo paribo karne etu apni khan ke request kura aru etu la updates ki hoise na hoina ekbare bonaise koile moikhan charity la bonaise koile tu mane viewers khan bishi manu satisfied nohoi kena mane ki hoise etu la result tu sabole mon aru madad kura manu khan tai khan mon najita la jaga pongji. Etu karne apni khan opor te etu patient kuntu serious hoina ase, apni khan bishi madad kuri dise aru kunuba physically pongja khan aru especially tai laga schoolmate khan etu apni khan ke updates dia nisna Pranab High Secondary te tai puri ase koise. Etu tai la classmate aru school manu khan bi charity kuri kena donate kuri kena some amount tai ke hand over kuri dise koa huni kena bi bishi khushi pa apni khan opor te janai di ase. Dusra updates aru ahi thakibo, kiman pari ase nichu bhal thaka time te dukh pa manu ke madad kuribo karne moikhan la duty karne feel kuri kena 1 toka para shuru kuri kena kiman pari ase etu poisa di kena etu brother ekta life bachai dibole ki logote try kuribo de koina viewers khan opor te request kura etu janai di ase. Thank you so much for watching. May God bless you all. Next vlogs te bishi interesting information, at the same time moikhan ke informative wala ani thakibo. Like, subscribe, share kurina support kuribole napahoribi koina viewers khan opor te etu janai di ase. Thank you once again.